Ret eo soñjal neuze ne oa karr-nij ebet evit kas an dud hag e teuent padal deus an holl kevandirioù. Dont a rae neuze an dud gant o charabañ war droad. 'Barzh ar kazetennoù Penn-ar-Bed e lenner penaos ur familh deus deus kreiz Penn-ar-Bed a oa bet deus Pleber, soñj din, a oa bet war droad gant o seizh pe eizh a vugale betek Pariz neuze evit kemer perzh en diskouezadeg. Setu an dud a oa mennet memestra da vont eno. Hag en holl 50 milion a dud dindan dindan c'hwec'h miz. Savet e voe ur bern traoù e Pariz evit-se. N'eo ket an Tour Eiffel, an Tour Eiffel oa bet savet 11 vloaz a-raok, met ar palez bras, Grand Palais, Petit Palais, un ti-gar a oa bet savet e kreiz-kêr Pariz a-ratozh evit degemer an dud. Setu ur bern traoù. Hag marteze setu aze ur ur film a oa bet savet gant ar re Pathé neuze ce soir evit ya enrollañ, filmañ ar pezh a en em gave en Exposition universelle de Paris. Ha gant ar film-se e komprener pegen bras eo an darvoud. Après ce qui va se réaliser, prenons un Hop. à Paris les seuls vestiges des fastes de l'exposition, le Grand et le Petit Palais. Le Grand Palais est consacré aux beaux-arts, peinture et sculpture contemporaine. C'est le tour de force de l'architecte de Glane. À cause des infiltrations d'eau de la Seine toute proche, il repose sur 40 000 pieux de chêne massif. Le Petit Palais renferme une exposition rétrospective de l'art français, réunissant les richesses des musées de province, les trésors des églises. Rue des Nations. La Suède, étrange lyrique aux écailles de bois. À côté de la Suède, un grand bâtiment carré de style florentin, le palais de la principauté de Monaco. Le pavillon de l'Espagne emprunte ses tours à l'Alcazar de Tolède. La Norvège, rustique chalet de sapin. La Belgique, reproduction de l'hôtel de ville d'Audenarde. L'Angleterre, copie d'un château du XVIe siècle, Kingston House. À côté Setu pep bro 'noa savet ba savadur vras memestra a zo bet distrujet goude c'hwec'h miz peogwir e se oa bet savet e petra e karton plat 'benn ar fin quoi. E stuk hag an dra goude c'hwec'h miz a oa bet ya drailhet dija pe pe tammig distrujet gant ar glav pe gant an avel ha tout. Setu oa ket evit padout tout an traoù-se. Me bras-tre neuze an darvoud. Hag e-kreiz an dra-mañ e oa bet savet ur vilajenn vreizhon. Poent bennak oa bet ar soñj sevel e vefe pep proviñs neuze o sevel ur vilajenn vihan. 'Benn ar fin 'z eus bet nemet peder anezho. Hag e-mesk anezho neuze ur vilajenn vreizhon savet diwar youl ur strolladig neuze paotred politikerien hag intelektualed dreist-holl gant doa ar c'hoant da vat da lakaat war-wel Breizh evel petite nation evit enoriñ an hini bras, Frañs neuze. Hag aze e weler un dresadenn a oa bet savet eus neuze ar vilajenn-se gant la taverne de la Duchesse Anne aze e-kreiz. Gwelet e vez eo bet e oa bet savet ivez ba peulvan, un dolmen aze, traoù hag a veze evit diskouez ur skeudenn skouer benn ar fin deus deus Breizh, un doare ya Bretagne pittoresque. Aze eo ar foto nemeti em eus kavet deus an exposition bretonne hag e weler aze tout an dud gant gwiskamanchoù hengounel neuze. Aze e weler dirak tud hag a zo gant gwiskamant Bro-Wenrann war a seblant. Me n'on ket gwall barrek war dilhajoù, met goulennet em eus avi aze tud barrekoc'h eviton. Hag e weler ivez eo bet savet un tour-kalvar aze, hini iliz Penn-ar-C'hrann. Setu an dra-se souezhet un tammig ac'hanon. Hag ar peulvan bras a zo a oa bet savet e-kreiz. Setu pa lavaran skeudenn skouer... Oh, mersi bras. Skeudenn skouer Breizh. Aze 'm eus lakaet ur pennadig. 'Barzh kazetennoù ar prantad-se neuze ur bern tud zo o skrivañ diwar-benn an exposition. Ha da vat eo un tammig evel ar JO hiriv an deiz kwa. Barzh tout ar journalioù e vez kavet pennadoù diwar-benn ar JO, d'ar poent-se e veze kaoz e pep lec'h deus an Exposition Universelle. Marteze gwashoc'h c'hoazh evit ar JO. Hag aze, Marianne de Lambézellec a skriv e-barzh L'Espérance Bretonne, ur gazetenn neuze royaliste da vat, penaos eo brav ar vilajenn vreizhon. Vous ne serez pas vous ne serez pas émerveillé de voir ce village breton puisque vous en voyez tous les jours là-bas chez vous, mais vous serez émerveillé de la ressemblance et de l'habileté de ceux qui ont reproduit très exactement dans les plus petits détails le pittoresque des plus pittoresques sites de la belle Bretagne. Setu ar pezh a lavar Marianne. Ar pezh zo fentus, e-barzh ar journalioù royalisted e veze lavaret e oa an diaoul spontus an diskouezadeg etrevroadel-se kwa. Peogwir e oa aozet gant ar gouarnamant republikan, setu an diaoul e oa mont en diskouezadeg ha padal zoken 'barzh ar journalioù royalist ez eus tud hag a zo plijet gant an darvoud-se. Ha just war 'm eus lakaet aze un dra all, ur pennad all e brezhoneg deus L'Espérance Bretonne, skrivet gant ur paotr lesanvet Kergroaz, a ziskouez mat ar pezh a veze soñjet gant royalisted zo. Netra ne ziskouez, ne ziskouez muioc'h pegement ez eas touellañ spered ar Frañsizien eget ar pezh a anver Exposition Paris. Graet hon eus evit degas da vat an exposition-se a bep seurt dispignoù, roet hon eus eviti hor yalc'h da gentañ hag hon enor da c'houde. Petra a chomo a-benn daou viz eus ar pinvidigezhioù-se, eus an traoù kaer graet evit sebeziñ daoulagad kement hini a ya da Bariz. Setu ter memes tra ar c'homzioù gant, gant Kergroaz. War an exposition bretonne neuze e oa diskouezet savadurioù, batimañchoù neuze, met ivez e veze gwerzhet boued deus ar vro. Hag aze e weler unan deus, deus ar pred a veze kinniget en tavarn, tavarn an Dukez Anna neuze. On mangera dans des faïences de Quimper, des crêpes de Morlaix, des andouilles de Guémené, des moules du Iodé, des homards de Concarneau de l'île Tudy, du beurre de la Prévallée, des calculos de l'île Rouzic, des crevettes de Porspoder, des oursins de Bréa, des petits pois et des fraises de Plougastel, des petits beurres de Nantes. Setu a bep seurt a zo. Ret eo, just war peger e menegan Naoned, ret eo kompren d'ar c'houlz-se e veze graet anv deus Breizh pemp departamant. An dra-se oa anat zoken d'ar prefed, d'ar prefed neuze an holl departamanchoù hag a veze o arc'hantaouiñ an exposition. Setu prefed al Liger al Loire-Inférieure d'ar c'houlz-se a veze perzh deus aozadur an exposition bretonne. Ha memes tra war an exposition bretonne, peger e veze cheu un tammig war, war ar bolitikerezh e oa bet divizet lakaat a-gostez ar bolitikerezh hag e veze kaoz nemetken deus ar gwel, ar c'han, an dañs, Breizh, met pas deus ar cheu etre republikaned ha royalisted. Hag e-kreiz neuze, an exposition-mañ, an exposition bretonne,